Wasya wa Muimi. Mwenda museisya umunde bekindu asunguma kita kuthi a notch higher kana nenda tambatange na muthenyani wa munthi twambia na kindu kita wa environmental conservation kana ende kusubia mawethi luloko maitu nikenda ende wese ne to avoid kana twasie kindu kita wa climate change na miunda itu netha imesio tumabu neto kwetha twinene ya mutumo kana to study mutumo wita wa bampu kana Muangi ulotethea kitu kita environmental conservation na tumabu nitothio ya manga ni kaunti ya Masaku nita Steven Muimi kalibu nino akilungu chawa sawa Muimi na ndi mondo musesi kalibu nikenda ndi wese netwa imamu tu no weta wa bambu na ndi ngota vyosira ikamba twende na ndi pia wese netwa conserve environment kana netwa ile mawethi luloko maitu wese the mawethi luloko maitu ni maenda na kwetha mema ilu watindata atinda nesa karibu sana Mutongo TV yu umundi tuwe makindu kita isawa na ya isira kikamba ya mutu no we vice ni wita wa Muangi Muangi kana Muangi keva Muangi yeah lakini ni bambu okay ni ukule nenda twambie bakwa nondo aim ya nene ya kubanda mitino ya ku conserve environment sure yeah nenda twambie bakwa kusubia mawethi ululoko pe unaona utwane no so no rara kiusi uikane wose weta wa kiusi nani ukule wasisi wona kiusi ne kungala wale aku kwa ile mawethi luloko kana wonyata mbe na sisi nona osi ukindia munda through erosion yani ya munda wako undo uende na kuvalukanja munda wako ne so una sisi ane dia mitilengi wanaitodia itona nundu kalosi kethake na vinya kiwene kingi na kethake na vinya kuna manda mutula utona ukaunda vinya wa osi ko tutambire kwenda muno ando amone matume yake tothia lakini kwa tulusi tunini ni kwa tulusi tunini okay nondo kitothia kitona kusia kiuke nini ti vinya wa osi munene takiusi kana osi usembete muno bagi uke bita ki speed muno nondo chume umete kimani by the ke maisi eveti imani siveti usonone ba umete yeah na ila wonie kana munda kuno kwewa ni osi wose tambebe because ninaendie Mount Kenya na nini nditwe Mombasa in Samari na Mombasa Samarias no mutio no wiki hata no undethie kwa kusia kiwu yani usindu kaende na kuneneva sawa nikenda ilonondo miyayo ni sort of circle yani bwa ikunia ikwata muthanga ilie ikunia ani kwata muthanga ukaluma kunethia yu pala usi uvikite ni na ile uonga miliova ndukaende na kuya kitheka cha kwa mwisho kithele ko itheka mbingi cia andu ingi ala matwite usi ni sawa muno miunda mingi ya ala matwite usi ni sawa nundu wasisia oya nu wene yu ni already ni wene uendete na kuya munda wake uendete utuokite uendete Indian Ocean kana ukangani whatever abanda Muangi munda waku kana kitheka chaku kiende na kutwawa ni usi lakini kama bau na kiende na kwika deposits kana kukutungia nikule ila watembe nondo notembete kondu kingi mengi muno ivande toko ivanda wa side siko mengi mostly ila nonie lakini juu ni market obanda wa Mombasa ni market obanda Kitui nondo wa environment conservation kana kusia mmonyoko wa udongo sawa kutwawa kwa muthanga nondo yo ni kwata na component ya kukwata muthanga ukaluma na kumeki area ile compact yani tatona kutwaika ni kiwu na yini kule atukwape unanene mwingi wa zindu cie kwetwa strategic goals sustainability environmental conservation kuthi going green zindu cia muthembosu ni nundu ngona ne unanene muno wingi muno even globally beyond Kenya mebaka ukamba ni Kenya yonthe kundu kivathukanyo niki unanene uwa kusubia mawithi ululuko wena uito muno ni kumeki muthanga it takes almost 100 years kusovya muthanga miaka yana takes 100 years na yu ila topsoil yitu yathi
topsoil muthango wayo muthango twima wathi twatiwa twima muthanga utatwonya kutunenga mazao nundu muthango ula top yathi ula wibundi ndwi ndutono sustain mevea ila jitu tuganda sawa niwewe kwa ila twa conserve environment where there is no erosion then ono vitu witha wichao we museo sawa na witha tutona kuima mbemba tukakwata ngetha mbingi lakini ila tuteukwata kuima museo nundu wa muthanga ni wakuyo watu awola museo then yemini kana twimanza na tukakwatwa ni yua sawa wambio no kamba tuyetewe molio sawa tusio kula twaitene kwa ni kenda tuikasioke kula twai we need to conserve our environment na one way of doing this we call your operation molio out is to conserve our environment sawa to conserve our environment nitiwendea na ku create muthango la museo sawa ila is suitable kwa mimea jitu ila twabanda bandu baseo niyo twete ngetha niyo cia nesa ni twete ngetha mbingi sawa twithi wana na yua na nikulia muthango no ayulo kana no topsoil witha wina bata mo kwa Muimi muthango wiyulu iwe itha ukuite mbolea sawa na etha ni we ukuite mbolea mimele tubanda nitwikia mbolea sawa ti for example wekia mbolea na mbolea siko we ilambua nundu munda I mean kitheka cha kuti well conserved mbolea su yathi mumea ulobandite wetiwa utena chaoya sawa kwa undwi yana nundu ndwi na chao ndwi na mbolea ya uwiania sawa finally weuma utasiaite na ila woma utasiaite na kundwi na liu na kule anayo ku muthango no wibanthi ko itha bwana wesethia usobetu na kindu kibwana tokesethia kana wesethia mindo ila sitawa minerals kana mbolea ndibikabu ithio kesethia muthango no yulu ebetanga usungi wena thina kana mimea yitu ienda nthi muno ila tubanda twachembemba mboso ienda nthi a place like a foot sawa itumia muthango la wiba yulu ula niguo musio sawa sawa na etha muthango usu ni wathi one mbemba nayo ni yathi ndivo ti sawa na over seasons ya erosion yukotia munda waku we mumota evia na mbemba yaku kana mumea waku ti mbemba na mboso kana enatha ndutona usurvive pandu batechao pate mimea ona tusamutu ungi twitamindo sawa sindu isu ila itethea cia mimea jitu kwikata kuyana ona cio ciitha itevo sawa ko ni kule eka munda kwewa ni usi wese ona andu ala matwite usi no esi muno betha beba eku kumanche ona wo munda kuya kuteba kube nosi mundu usu no wese the utona kwanango nundu akiuchuke betete ukesethia muthango usu ni wathalana wetha ndatona kwa makindu keke nundu ethi wa mutui waku nde conserve kana nde banda miti ti lazima ithe ne miangi ila mbua yaua kiuo kiuka kisembete nundu kiuko kuna bandu mbea tiwo pate kindu na is like wasisia for example kangu nenge example nye yundi mwenze na kuwe mwenze nguno na mbua ya mbea kuwa nula ukuwa impact ya mbua mbewonge ti mundu la mwenze nguno yes tiwa huo na at the same time kwa wakasiwa nula ukuwa siwa yingi mbewa unge tiula wenze nguno mindo jitu ilio so we need to conserve our farms our environment nikenda we say there climate change ndina impact nini iulwa miunda yitu kana iulwa mothulu komaitu na nzie mwe agwika ni kubanda miti je ungi agwika ni ku make sure kana mikitheka chaku ni kinze mitau level sitawa level tiwa kana whatever sawa niko nda ucheck drainage ya chao ya kiwu sawa aya na you nenda tu ne mutono you ono bandete wa bambu nekene ndi wese then to mana eka ku conserve muthanga wese then muthanga na kwatana mutono pe undu nguthetha cia pe mite zina mawe ambe wangili eka mawe na mafaida mbe wangili sawa
miti ni tumika ta fuel. Yani tumika ta ngo ene isiwe ni tumika ta ngo be ndi siuki Muangi wa mina kuma wekea ubania like you are burning oil sawa wewe no so no se ubagwa maka pe mindo ingi sia drum ise ubagwa ise wetwe na ma forest matwetete in which case ni tutona useuya maka ma Muangi tukatumia like the normal maka sawa ni tete like building material ni nutona kwa kanyumba cia nguku sawa ona in other areas like Philippines kula technology na Muangi yekuo in which case technology sio na mbovika ku no wake story house yani nyumba ya ngoloba na Muangi na Muangi ni seo basia isululu sawa no technology ndina mbovika kisululu a bicycle chamete cia Muangi ti cia mete cia Muangi like kathi you can gongo na no one you gongo you will see sawa lakini kila na cia technology ya utume mwingi wa mete ndina mbovika ku nundu nayo ndiko kwa chao kwa wingi tuinamba ukwatia the advantages ya kwithiwa na mote thini wa chao area yako sawa like that bidiko meenda kutumia Muangi kwa kuua mauta as opposed to kutumia miti nundu measia mwaki wa Muangi is better than wa miti sawa na at the same time niko kete useugwa ngwa cia Muangi sawa ngwa yeah nisi useugwa cia Muangi which means Muangi in a bright future in our country if only we grasp or we get the technology those technologies yeah na nekena tuthanuke tuthikoya kwa mangano ndu twithatwa mino conserve environment ne kulia mutu no bandanga wata nekenda mukamba isethe ni wamana undu utona kubanda mutu ubanda wa pensi ya ile ila main nutona ku thoa ula wikitwe mathanguni itengemea wenda uyu wikiava wenda uyu ubanda ba na purpose yaku ya ubanda ni mwau nundu ndutona kosa ila ye mathanguni ukamitwa usini sawa nundu usini kiwini kibitende na speed ye yulu kwa uke ugoke gata kakuwe kwa ila ni usini while la Muangi about 1.5 meters 1.5 meters sawa na wishape ni gaya no yuko ni yandi pala pa usini ju nikenda kiucho kachosi nundu kithake kuite silt we call it thingia ya mabuti asu makwatwe ni Muangi usu makwatwa Muangi usu we deposit sawa wa deposit kwa kubaya ko twawa sawa kwa winzi anile esia kubanda tutwetha nguni kana kukunia yes lakini wasisia weno kuona Muangi na bright future Muangi na bright future na no tume no we commercially yes okay no kuna we take that direction ya kuwema commercially now currently on a juju as you can see there is a commercial base the commercial base the only challenge now is the market nuna ndo maina mbobingu kama andu maina bingu kama na I'm not exposed sawa maybe there is somebody pe mundu kwenda na ndesi kana neba like an example Peter Mulei the other time mana umetie Muangi Nairobi so na komana nake akuite na muyani nayo na oka atho so yeah okay na we bakani kwa Peter Nzioka ni mubya munondo kwenda nonena na itunde ni wakilungu kicha Wasya wa Muimi nundu netwa conserve environment no bandite manga pa yayulu ikende wese the wa mino conserve environment na environment na metumya kusaidhe sindu tona kuteithia ko una netwa mboko so thio mobaini alafu twasioka indi no twelesya manga ni wila tukuyange ombiye be GMO cia manga kindu ndakiwa ko no thio twelesya twamina kumothio moni kabla tujaenda tutena adi break nenda kwa sia pe mulching
Muangi ni provide ya matomako mulch. Mulch timwayu mene bani. Mene. Which is very important. Thini wa Uimi wa matukwa. Because mbuya ati reliable. So kwethiwa na flash rains kuka asiwa jingi. Sawa? Ni mbuya nitonya kuo mundi na na uketwimi na ciuma itatu utagua mbuya. So etha wosa matwa Muangi wekia mundani wa gwika mbemba ciaku. Kimeu nikikwikala for that period. Sawa? Nginya mbuya lengi na mbemba ciaku cioma. Sawa? Kwa ube advantage ya kwa kweli kwithiwa na matuma mengi. Matuma mengi wekua wetwa mundani na at the same time no mbolea. Sawa? Na decompose ni kutuika mbolea. Ni kutuika mbolea na muganga waku ndwithiwa na adipan. Adipan ni kala kaindu ukitema au ukewiembe ya temata ya temebia na no muthanga. Sawa? Kwa u no wikata. No ubindwe muthanga witu uka loosen. Sawa? Ila yithiwa bandu a wetele mbuya wisoima na nzau nutonya ima nzau thano. Ni muvea muno ni twacokethia no twelese ende mandu asima GMO kuya nikenda ende wesethia ni twatetheka. Thank you. Karibu. Mwanda musaise ne kilungu cha Wasya wa Muimi na vane mutongo TV ngwatanira ya mukamba na ende ni umundi na kwea twethi notch higher nitwa kwambatanga nikenda wesethia nitwa conserve environment na nitwa zisende mengi nututona kwikana nayo nikenda ende wesethia mundu maitu ni maila ko twambo thithi mone wa ini twacokethia nitwa komana nikenda ende wesethia ni twa yanga nitwa yema nitwa Steven Mwema twethen. Wasya wa Muimi.